samtiam tiam ma lang kiu, 2017, 18 hei khou ta samtiam man 50. Kumna lou ding si. Ma kalung hung samtiam rei na. Tiam ta 20 na si lou khou, lou de ki, 20 lou wang ka si baki ni khou sw. Okay. Kura ti mo, baki tu de, hei samtiam ni ha, tiam ni tiap de. Tiki, bai ma tan ni a su suk ma kha nung tang be. Na, bro kalui, pai hu kan he, tang ta. Tang ta, ai pat da hin si. Vlog hei sw the the, sw e ki, aniu ha, camera kaniw ha, ngam tu bam ho. iPhone oi, iPhone ta. Redmi 11 khou the din si vlog the ni ni. Ai vlog ni sw bam dim ho, ta thoi lou ma ha, check ni nai, nai the. Ai hang le tiki. Vlog sw bam khou na, ta ha, lung bammei bro mi lai ni. Ta ni ai, vlog sw bam ni, kam thu ta. I think latest song ta Zeliangrong twna tuang ni, latest song kumna na, one of the trending artist na khou hei ni tuang Zeliangrong tuang artist nai, twna gay liang kamei nai ta ni kumna nang tuang music kha na phung kai la tuang ni, experience ni kasa kha lou pi o behind the scene ta. Hei lu kasiam pha rei tui tha, mei ra thoi lou nai tuang ni nai de ki. Thoi lou ni, thoi lou mak ni, kasiam tha ni di na. Ta sim sim guan ni, tuang producer na, sang e tuang na tha Orange Festival ni, Miss Pabong si, Zeliangrong tuang guitar pi ni. Hei lu bam pan lou na suan ni, sw ni tuang ta. Motivation rai tum kiu kathiak bai mai ta bung la. And even video visual ta ni bai ni, ta bung tu motivation la ta ta share ta la. Kong music scene sam ha, dum khat di hin si. U music scene tung dum tia, profile swna na kang kha. Haircut, hair styling khou badal khou ni. Kumna, hair styling khou sa, sa mai swna tuang ni sa la kam de, tuang new hairstyle de. Tiap luai kai khou. Kumna sa ni na, customer guang tuang nei la la na ta kam ta, ni mi nei la na bam lu hin si. Rim lam nei la de. Kumna sam tiap suai lou mi ni. Break up sung sung. Break up sung sung mi nung ai ni. Friends swna ti kai ni ni. Ti sa pam. Oh, okay. Ni ai. Mui na sa mi ta. Alun ni. Hindi mi na si phung na. Ai ra de. Single or taken? No tam na pa. Kulum ko phone ka tu bam tuang si, phone tam ta. EMI paloi mak rui ta. Oh, EMI paloi mak rui na. Mei sin lou ta mei mei, sai mei ka ni sut bam ta.